Tak wygląda ogród, gdy w nowym sezonie przez kilka tygodni nie możemy ścinać trawy. Nowy sezon, trawa rośnie, a ty nie możesz jej ściąć, bo kosiarka się popsuła. Nie ma nic bardziej frustrującego niż kosiarka, która nie odpala, pomimo tego, że używasz nowe paliwo, zmieniłeś olej itd. Wiecie, że od czasu do czasu lubię sobie zrobić recenzję maszyny, urządzenia, ale nie zaraz po zakupie, lecz raczej jak już się skończy gwarancja. W dzisiejszych czasach producenci są w stanie określić wytrzymałość materiałów użytych do budowy i wyliczyć, kiedy ma się popsuć. Natomiast moją odpowiedzią na to jest recenzja po latach. I Was zachęcam do tego samego. Kosiarkę, jak widzicie, zakupiłem w 2000 roku za 485 euro. Natomiast polska cena to prawie 2000 zł. Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie pomówimy o kosiarce Makita, model PLM 5121N2. Jako że mam ją już jakiś czas, także mogę się wypowiedzieć na jej temat. Ona dodatkowo ma silnik Briggs & Stratton, także jeżeli chodzi o silnik, to jest bardzo dobry. Ja tą kosiarkę mam praktycznie 4. sezon, ale już 4. sezon wymagała, żeby ją zawieźć do naprawy. Także ona teraz wróciła od naprawy. No i to teraz sobie prześledzimy, co się z nią działo na przestrzeni ostatnich 3 lat. Gdy moja małżonka w 1. sezonie wyruszyła na koszenie trawy, moja małżonka od czasu do czasu też lubi sobie pokosić, to po prostu tutaj obudowa filtra wraz z filtrem gdzieś odpadła i potem trzeba było w ogrodzie szukać, no, co jest dosyć zadaniem kłopotliwym. Prawdopodobnie przez wibrację. No zobaczymy, jak się będzie sprawować to teraz. Mam 2000 metrów do wystrzyżenia, także zobaczymy, czy ten problem nadal będzie się pojawiać. W 2. sezonie była taka metalowa część, do której był podłączony stalowa linka i po prostu ta stalowa linka wypadła z tego metalowej części, a żeby to naprawić, to potrzebna by była jakaś maszyna specjalna do zaciskania. To jest w tej chwili naprawione, także to znaczy ja przedtem zrobiłem jakąś prowizorkę własnej produkcji, a tutaj już fachowcy naprawili, także zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Także w 2. sezonie po prostu powstał problem tutaj z tą częścią od posuwu maszyny. Następna rzecz, która się popsuła w tym roku, to ta regulacja wysokości maszyny. To zostało naprawione, ale podczas użytkowania po prostu automatycznie opadało na dół, co było bardzo kłopotliwe, gdy ścinamy trawę pierwszy raz, no to niestety, ale musi być na maksymalnej wysokości ustawione i to był kłopot. Także z tymi informacjami, co posiadam na dzień dzisiejszy, czy bym kupił tą maszynę ponownie? Prawdopodobnie nie. Pomimo tego, że lubię Makitę ze względu na stosunek jakości do ceny, ta firma mi odpowiada, to prawdopodobnie wybrałbym inną kosiarkę, a tej maszyny bym nie zakupywał. To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.